bazalwane. Yabona eThapsini zange wanqina ngale ndlela engifuna unqina ngayo namhlanje kwa zange bebomini bakho. Ndifuna nje inhliziyo yakho uthi moya ngcwele ndicela. Yabona masumoya ngcwele usebenza kanjani bazalwane? Moya ngcwele usebenza kanje uthi uThixo ephezulu lakhe. Abana uthe wavula ndimemnyango ndiyanqonqoza masine. Abana uthe wavula ndongena ndithini ndidle nawe udle nami. Uba uthe wathini wavula. Yabo uyanqonqozela kodwa uba uthe wathini wena wavula. So which means wena inhlizweni yakho njengoba uhlela lapha phansi nje awuzange umamela ndaba abasevanani kobumnqina ubona something that you need to pray about. Amen. Into efuneka uthandaze ngayo. Siyabona and abashumayela nje ukuthabisile amadimoni anqandile baba sathi athi ungayithethi ke lena thabisile ndiyayicela oyini cela ungayithethi ashe kamadimoni wena umsebenzi wakho awudubula lapha ngasamba nje beshinqina nje awuqheke ezabo ngasamba uncina ngomthandazo nokuthi inkosi umncede uthabisile anqine akusenhlizweni yakhe. Niva nabazalwane nithita sevile ne nivile ne. So otherwise awutsityelwa mntu uzodwa uzodwa ngena apha kuwe ayibo haleluya. Nivile ke bazalwane. Yeah, so ke kawumvulele ke nawe yakhe impilo kasebenze enhlizweni yakho. Amen. Thembisile kakunqine kawusole lapho icala ngapho wenze kungaphulopha kulapha le. Amen. Sayitsho ndifuna kube free kangangona uyazi ukuthi utata akho umapha ecala kwakho uThixo yebo. Umapha ecala kwakho uThixo uthi kanqine mntanami ambe. Ukuthi izulu dakha uthethe ngami manje ukuniveza amandla ami amakhulu kangakanani nomveza ukuthi usathana owiki kangakanani. Amen. Ayibo haleluya. Neve nabazalwane nithi so unqine nje kahle uphole ukhululeke esinexesha lonke. Hayi phole nje. Amen. Overdue uyasibanceda egameni likaYesu Kristu waseNazaretha moya ngcwele ndethandaza phezempilo yakho nakho ngiyela kufihle kazini nasemlilo nakho Nkosi enamandla egameni nasekhanyeni kaYesu Kristu yenze intando yakho Nkosi enamandla lenhlise nangempilo in the name of Jesus Christ of Nazareth. Let all be done empilweni yakho usebenzise indlela yakho Nkosi uJesu legama likaYesu waseNazaretha ndiyakholwa mangcwele ukuthi somgcwalisa ngamandla bolungu Nkosi enamandla ithi iBhayibhile wangolungu esithethayo kusuka kuwe moya ngcwele unikeza lejabo bulungu obumangalisa sive wena namhlanje ngegama likaYesu. Amen. Yeah, bafrike urelax kangangobunako. Ufuna ngcoba bemva kwakhe igadi. Akuneneze. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela phakathi kwethu. Ngolisi tata umfundisi tata badala. Ngolisi umfundisi omama ulutsha. Sunday school egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Igama lami ngento ngithabisile ifani yami ndingudyusha sinisiwe ke xolelwa izono zami zonke. Hallelujah. Amen. Yeah. Wathi cha ngeke ngivume
namhlanje ngizomina amandla enkosi Yesu ukuthi ungilandephi kwangilulanga and ngingazazi ukuthi ndaze ngikhululeke qale ukuthakatha ndana 5 years ndathi ngilele kwakho mama nivusayo othi kwindawo esizoya kuyo endothakatha ke spiritual so ke yena wayethetha nomzimba ongaphakathi lo umuthabisile uqobo ndabuza ke mina ke sizoyapi wathi sizobona ebusuku basizoyapi yani ke bafika ebusuku wanvusa athi ufike ixesha loba sihamba sikula ndawo besizoya kuyo wayondlala ke itawuli ilanto ityali wabesele equbutha ke kusathana echaza ukuthi bawusiza kuwe so ke mina ndandibukele ndimamele ndilindile yani ke yabe seyivuleke indlu phezulu seyiphuma nathi sihamba so ke lento yayisenzeke elalini yami saye sahamba ke uhambe qhathwana kwezinye indawo ngasecaweni sagqithana ngabanye abantwana so ke ndanothukile but ke ubona abasayoyiki le ndawo siya kuyo sahamba ke sayofika angathatha amaxesha lide yavele yakhawuleza asifika phayana ndafika abantu befolile bebaninzi so ke abanye babesiya kwindawo zabo le ndawo ndandisiya kuyo yayingumqolomba abanye ke befakwa izinto zaphayana abanye sebewazi umsebenzi so ke ndandihlele ecangwa lo mama ke bandandimncinci kwathi gqike lo muntu ombi ndandimoyika lumile yenxibe ubuso bebhokhwe ezisigantsontswe ngokonto angayinxibanga ixhakanxaka so ke wabesethetha ke lo mama esithi nangu lo mntana bendithe ndizoza naye so ke nam ke wabesele usathane ndithatha ehamba nami engena ngaphakathi wanixelela ilizwi elinye lamama washeka ngaphandle kodwa makandisayinele kuyasayinwa kwasathana xa ungena so ke kwikhaya ndandikhule ndinesteketiso kwakuthiwa ndingunompuku cabane ndingakwazi uncancebele then ngoku wathi malume nompuku ayidonsi ndabe ndiyasetyenziswa ke lo gama so ke kwaye kwafaka amagama onke kodwa kwasathana kuzosetyenziswa eli kanompuku ndangena ke ngaphakathi wanixelela ukuthi ndingutatakho andiphinde uhlukane nam ubomi bakho uzobuchitha apha so ke ndandisoyika ngendlela eyodwa but abantu baphayana babengoyiki babehamba ze ngokho umuntu umama ngokho umuntu umtata ngokho umuntu ukhathalele omnye umuntu ngaphakathi phakula mqolomba kwakukhiwe ngamathambo abantu nenhloko zabantu imiyombiso ungokho nto kunuka nje kumdaka ndandisaliva ke ivumba kuba ndandisengumuntu nyani ke wabesendihambisa endisa kwi-crown yakhe wathi if uzosebenzela mna uzozohlala apha ecankwam yonke into endithi ndiyenze uzoyenza so ke phaya kwakubakho i-department nge-department kwakukho gqirha kukho abantu abakhupha inhliziyo njalo njalo so ke ndaye ndakhawuleziswa kodwa mandikhawuleziswe ndakhutshwa ingqondo le yam kwafaka umqoba ndakhutshwa inhliziyo kwafaka yengonyama so kwatshintshwa ngokuba ndabe sendikhawuleziselwa ngekhodi
endizokwazeka ukubizeka ngayo yayingu-347 yayifakwe apha egxeni okwenzeka uba ndiyaskenwa ndibonwe phaya. So ke loo mini leyo ndaye ndabuya namathumbu am ekhutshiwe kwafaka inyoka. Ndabuya sendingu-42 ka ndibheka ekhaya. Then wachaza utata lomama kuyawufuna ukumfundisa ukuza apha, kodwa ngoku ndizawuqala ndiyomthatha ngokwam ukwenzela aqhelane nam angandoyiki. So ke ingqondo yam yayingasekho, ungasekho nto iyintliziyo oba ndiyibone ukuthi kuhle okanye kwenzeka ntoni. Ndandisendivuma yonke into eyenzekayo kuthiwa mandiyenze. Nyhani ke wayaphinda kwafika ke ubusuku, wafika uSathane ubuqu ebhava ngokwakhe. Ke nako engakhweli into wayeziflayela nje enguye. Wafika ke waphinda wandithatha wachaza ukuba wena ngoku uyi-spiritual body sakho, umzimba wakho akaphinda indawo, uzohlala apha nam. Nyhani ke ndaye ndahlala ndaba phaya, ndachaza umsebenzi bandizoqala umsebenzi ngoku. Kubhizi kuyasetyenzwa, akukhathalelwanga, abanye babethwa bakwangenzanga umsebenzi. So kwanxeba ngoku sizoqala sikufundise ukuza nokutya phaya. Ndachazela ukuba ukutya kwaphaya ligazi nenyama zabantu. Igazi liselela ukuze ube nesibindi, ungoyiki ukubulala umntu. Nenyama uyazi ukuthi umntu akayonto kuwe, into ozoyisebenza ngoku kuba afe umntu qha. Ndaboniswa ukuba umntu esilwa naye silwa noYesu. Lo umntu akakuthandi nokuthanda, ungazomhoya nomoya. Wacishilelwa ukuthi lo mntu lo ungaze ebomini bakho udibane naye. So ke nami ke ndandisendivuma kwanto ethethwayo. Waqaliswa ngoku ukuthi sizohamba siyokwenza i-car accident endleleni ukuze kubekho igazi. Kwaye kwafika ixesha loba kuyiwe ezindleleni kwakuthathwa imigqomo ke ya-spiritual not ya-physical. Loo migqomo emininzi lowo umntu uphethe owakhe. So ke endleleni kwaye kwathi makuqale mna ze ndiqale ndiphakamise isandla. Esahlandla sasesine-powers zabumnyama. So ke sizophandla laa mntu unoteksi angaboni, then imoto ibe seyirola. Ukurola kwakhe bakhawulezisa abanye bafumana igazi labantu. Ida umuntu ufile okanye uhleli, but ilalifile. So ke yaye yenzeka ke lo accident, basweleka abanye, kwahanjwa neenyama zabo, umuntu ashiyeke ngu-42. Sawusebenza kulo msebenzi sawugqiba loo mini leyo. uSathane indlela wayevuya ngayo wakwakumnandi kuye because ndenze lento ayifunayo. So ke ndandinconywa oko ukwenzela ndiqhubekeke ndiyenze lento. Then ngone-power zobumnyama zesibindi waye isigalela. So ke ngelaa xesha kuyiwa ezindleleni sasibabaninzi because kwakufuneke sibe fast yonke into esiyenzayo. Nyhani ke saye sahamba ke sabuyela ngaphakathi. Kwamnandi ke phaa kwaselebreyithwa, sasela la magazi ke abantu. So ke into eyayiqale yenzeke phaa kwaSathane kwakukho i-TV ezinkulu ezijonga ihlabathi lonke ukuthi kwenzekani kulo. So ke once kujongwe phayana bakhona abaplenayo ukuthi kuzokwenzeka kanjani ukuze siwine lo msebenzi siwenzayo. So ke nyhani ke sasabuya siwinile ngelo xesha because kwangekho umuntu uthandazileyo, kangekho umuntu usinzisiweyo kweza moto. Ubuya kwethu saqhubekeka sisenza umsebenzi kumnandi, kungekho umuntu ubethwayo. Yaqhubekeka nela department kwathi hayi ngoku umdala uyakwazi
ukuwenza umsebenzi walapha. Negazi uyakwazi uhambe uyaziselela, yonke into uyakwazi ukuyenza. Athiwa uzotshintsha iposition yakho ngoku. Sizakunika i-department yongena ezibhedlele uyofuna amagazi abantu, ongena ezibhedlele uyobulala abantu. Ba umuntu ebengena ngathi right udibana naye selengekho right, ufake izifo ekuthiwa zinyangeki, i-cancer. Elaxesha kwaku-department kakhulu i-AIDS. Saye nyani ke ndangena kulo department. Esibhedlele ke sasingena unxibi bengathi ungugqirha, ngokufikayo phaya ube nobhodi nje wakho onxibileyo ube ngugqirha. So umuntu yena abone nje kukho ugqirha ophezu kwakhe, kanti elo xesha umsebenzi kaSathana uyenzeka. Abanye bavuka ekuseni umuntu sengenayo inatsika, sengenagazi, kungazonge ugqirha ukuthi kwenzeke ntoni ubana ngabe nagazi. So ke ela nyoka yengaphakathi kum ndandikwazi umuntu umfunxa ngomlomo lingene phayana. Xa ndifika pha emkhathini ndandifika ndiligaphi because ndandinazo izinto ba ndiyakwazi ukwenza lento. Xa ngekho nto ndithi hayi andikwazi ukuyenza because ufuna into nelise yena uSathane. Ndandiziqatsa ke ngaphambili. Xa sifika esibhedlele kokufake eza cancer, abantu basweleke, abanye baphuma esibhedlele sebengubhodi 2 basinda, abanye ngobhaye begula kakhulu ngomuntu bekuthiwa ubhetere. Abanye sasifika sibenze ubhodi 2, abanye bakhutshwa amathumbu kufakwe ezanyoka kuqhoko atry makayekwa phile lo ahamba emhlabeni. Ngoku sekusazobaya kusekho yakhe sele sebenzela uSathane. Singene ebantwaneni, umntana athe umncinci okanye siyafaka kula glass atshintshwe, khawuleziswe ngokutshintsha uba makatshintshwe lona enziwe gay, makatshintshwe lona enziwe lesbian, makatshintshwe lona enziwe umuntu nje ongahoyanga. So ke nengqondo zabo zibe sezithwetyulwa ngalamzuzu. Saye sawugqiba lo msebenzi lawo, sabuyela ke uSathane nohleli ejongile ukuthi lento niyenzayo niyafocusa kuyo okanye anifocusanga. So ke ndahlala ke phayana kumnandi ke mandela ukuthi i-department nge-department ndiyazazi. Ubomi bam bona abangaphandle babuqhubeleka ke ndingulo mntana ke ukhulayo ekhaya ndingaziyo ukuthi ngoku sendiyathakatha. La umntana uthanda uhlala yedwa, uthanda uzivalela, uthanda ulila, bangandazi ukuthi kwenzeka ntoni. So kumzimba wami wakanyama yona wawugula kakhulu, thanda uphuma izilonda enhloko nje, ndibuye ndinenhloko esikolweni ndingabambi kwanto eyenzekayo. So ke bona basekhaya babesenzisa amayeza besenzisa amagqirha bengayazi ukuthi lo muntu uhlala naye ayisenguye. So ke ndabe ndiphayana naqhubekeka ndisenza lento. Kwafikelela ixesha ngopha kwaSathane afuneke unikele kwalo muntu omthandayo wenze lo msebenzi ukuze uzonyuselwa ezinye powers. So ke naqhubekeka nami ndifundisa uba xa ufika efemelini yakho ufuna ukubulale kanye nomuntu omthandayo. Yani ke nami ndawenza lo msebenzi ngoba ndibona abanye benyuselwa, nami ndifuna uba ndinyuselwe. Ndawubulala ke nasefemelini yami. Ndaphuma ke apho kulo department yokubulala abantu. Ndaqala kwi-department yokuphuphisa abantu abathanda izinyanya. So ke kanti baphuphisayo sasiqale sijonga abantu abangotata ukuthi utata lapha ngumuntu onjani, ngumuntu othanda amasiko okanye ufocuse entweni, ufocuse emagqirheni okanye kwenzeka ntoni. So ke ngoba umuntu ongutata mose ngoyena umuntu uthekathethe ilizwi livakale. So ke ndandiqalisa ke ngoku ukufika phayana ndinxibe bayibe kanye bengumamakhe, ndinxibe njengomamakhe.
ndifike ndimchazele uba ndinxaniwe. Engqondweni yakhe yena ucinga uba liphupha eli lenzekayo, kanti mna ndime apha entloko yakhe. Ndandimdrayiva ke ngezi power zakwaSathane ezandleni enzela uba nayo ingqondo yakhe iyicinge le nto, intliziyo yakhe nayo isebenze ngale nto isengqondweni, ukuthi uma ufikile apha uthi unxaniwe. So ke if akahuyanga ndandiye ndihambe phinde ndibuye, because sasiyazi umuntu ngoku uzowaste imali and ke waqalisa ukusilela abantu abangekhoyo. Kwaba nzima ebomini bakhe, izinto ezininzi okanye besenzekelwa izinto ezinhle kuzoqaleka isiqalekiso soba kube kubi ebomini bakhe. So ke ndathi kandifikayo phaya nyani ke lo tata wade wavuma naye, kwasilwa ke kwaxhelwa kwayilonto. So ke nangokuxhelwayo ndinomsebenzi obafuneke sitshintshe la nyama, bona batye into ibuplastiki, thina sihamba noqobelo lwenyama. So kube kumithetho yoba inyama funeka ingatyiwa yonke namhlanje ibekwe. So ke sasisebenza ke ngaloo nyama ukwenzela umntu ngoku sasizombethelela uba makangayilahli le nto ayivumileyo ukuthi uyayenza, angajiki nojika nakancinci, aqiniseke ngayo uba le nto ndiyenzayo ndiyayenza and iyandinceda. So abanye uSathane waye basponsorishe ukwenzela omnye angayibona uba hey yindlalo le ndidlale ngemali, omnye okanye aphunyelwe zimali zakhe zakudala angazaziyo, ezinye bazazitheni zehlala ixesha elide kangaka kodwa zivele ziphume. Nazo ziphumi nje, funeke kubekho into kuthiwe abulele abantu bakokwabo abaswelekayo, kwenzela laa mali ingahlali kakhulu phaa kuye, izosebenza umsebenzi kaSathane. So ke nyani ke ndaye ndawenza lo msebenzi lowo oba abantu baphuphe ke ngoyena msebenzi ke uba nelagazi funeke silifumene lifunxe ukwenzela uba ezinyoka lapha kuthi zazifuneke ziselile and zazilithanda. So ke neenkosi ezazikhona spiritual kafuneke nazo sihambile siyozisaplaya ngamagazi ukwenzela umsebenzi uqhubeleke. So ke nyani ke abantu ba-West ke ngoDisemba nangePasika sasiyazi umsebenzi lona uyaqhubeleka ukwenza amasiko. Ngoku abantu bakhonza engapha, abanye thina sibabambela ukuthi benze umsebenzi lona kaSathane ukuba banqule izithixo. So ke ndaye naphuma ke unalapho, because xa upasa uye utshintshe ukuthi hayi ngoku hamba iya kweli cala lokwenza indlela yoba singene kwindawo apho sizofike sisebenze khona. Nyani ke ndaye ndatshintsha ke ngoku ndangena apho koomama abangakhulelwayo, oomama umuntu afuna umntana emtshatweni wakhe, ngene ekuchitheni imitshato. Ndathi xa ndifika phaya ekuchitheni umtshato, kodwa wena ko uzashijika funeka ulale apha phakathi kwabo, bona bazibona omnye seleqompile, omnye sengamfuni omnye, okanye abanye bahlale omnye aphuphele linomntu, omnye aqombe hayi le nto lo muntu ndilala naye andisamva. Ngelo xesha ngoku kutsalwa izipemsi zakhe ukwenzela kungabikho ncasa apha kumntu ongutata. So ke ezaa zipemsi zazitsalwa ukwenzela aba bantwana benziwe i-abortion bayokhuliswa ngazo, abezinye zithathwe kuyokwenziwa ngazo amademoni azoba strong, azaba njengomntu. Noba umntu uthi xa nedemoni alibona uba ngathi ngumntu lo, kanti le demoni ekutsalwe ngalo inantsike ebantwini abangootata. So ke abantu abangootata babe sisigculelo ukuba funeke sikhawulezise ukwenzela sifumane le nto, kufaka inkanuko kubo ukwenzela umntu athande amantombi more empilweni yakhe, angayihoyi ifemeli yakhe, angahoyi kwanto. Siye ndawuqhuba ke lo msebenzi lowo. Ezinye iifemeli ziphela zidivosa, abantu abamama baphele bekhalala because baye bangayi-understand ukuthi kwenzeka ntoni. Besivana nomyeni wam but ngoku asisavani. So ke kwezo ndawo ezo
yayiba yeyona department yayiba nzima because wafuna uzithunyelwa nabantu abasindisiweyo ukuze nabo balahle ukholo. Umuntu angayazi ukuthi kwenzeka ntoni kum ndisindisiwe. So kwawusithi ba umnqobile umuntu osindisiweyo wafika phayana wafike nyani wazi uba usisikhulu kwakuyongena kumuntu onoYesu. So kwawufika napha kuye umbonisa uba uThixo akakuthandi akhona into ekwenzele yona jonga usemtshatweni ngo awunabantwana uhleli nje. So ke naye lanto leya imcinezele engqondweni angabi na confidence lahla uThixo ahamba emagqirheni. Bakhona abanye abantu abafumene abantwana ngenxa yamagqirha. So ke nyani kumuntu aphele naye elahla iconfidence yoba ngoku mandingcono ndikholelwe kulento okanye ahamba ngokwenza intambo ahamba phokothini yakokwenu uyokwenza isiko lakokwenu elizange ulenze. So kumuntu nyani ke aphele sithi ndiyamfuna umntana kudala ndisemtshatweni ifamily yami ayindithandi ngenxa yalo mntana. So ke yayiba yeyona nto ibangela imitshato ngoku iphele. Abanye umuntu athi kahleli avuka ukuthi hayi nakulo mtshato ndikuwo akusekho joy. Bakhona abantwana but akaphangeli lo muntu and akasandonelisi ngoku nasebhedini. Ngolo ke ndikhangele omnye umuntu kwafaka into yoba abantu abangomama mabajole umuntu ahamba uyozikhangelela apha ngaphandle. Then ngongela xesha wenza lanto kuyazonga ukuvule umthetho kaThixo. Usathana uyasebenza kakhulu usebenzisa wena ngoba ngozonke into zakho awukho into yakho iright. Uzoqhubeleka ke ngoku uhambe ukhangela nalapho ungade ufumane ukuthi yintoni lena iyenzekayo. Sindaphuma ke kulo department enjalo saya nakabanye kubantu abafundayo abafundileyo. Umuntu ofundileyo nawo vele simbambe ngemali qho simnika imali wenzela uba angayiboni nithi ngoba makakhonza uThixo abe nemali eninzi. Umsebenzi wakhe nje aqala ngathi uyaphela soloku egalelele for uba ayenze uba abe sure mna ndinemali akho nto ndiyidingayo. So ke elo xesha kuyaziwa kwaSathane uba lona mhla wafa seyingowethu. Phayana kwaSathane ngakho list yabantu abaninzi wawungasokoli ke iwese umuntu kwangasindiswanga uba ufuna ukwenzani uba ufuna umcinizela nje uyakwazi uvela ufike uyomxa ngoba akakho into ayenzayo mose akathandaza akathini. So ke yonke inhlonti uba ufuna umcingisa nje ngento ezingabhadlanga ngamantombi ngentoni uvele nje uye kuye straight ufike nje uhlale naye umcingisa uba akho yakho useless ubomi bakho buphelile. So abantu abaninzi ke baphela ke ngoku begcwala ukuzibulala because Sathane uyayazi ngoseBhayibheli wayeyazi ukuthi umuntu kayezibuleleyo wenze isono esikhulu ngoba ubulele umphefumulo nginatyala. Sasebenza ke ngoku lo msebenzi uba siyazi uba xa siqomba hayi kuvalekile kanye akho nto abantu bayathandaza kaye benza loo nto le funeke siqonde abuse aba sibaziyo ukuthi abangeke batshintshe abangeke ubomi babo badawuthi ba lento le ndiyenzayo irongo. Nomuntu kayesekhulekile engqondweni eziva ufree vele simxele ba hayi kaloku wena ungowethu usebenzela thina ayikho ingxaki onozitshintsha. So ke nathi ngosifaya kwakungemnandanga because Sathane wayebetha bandingawenza umsebenzi ndandiyazi uba ndizobethwa ndivalelwe kwikhetch apho ndizawumane ndikhutshwa ndivinjwe kwakutya yonke into ndiyazi uba ndiphilela nje loo mini ukubetha ndide ndiqinisekise uba uzowenza Thabisile la msebenzi akho nto uzophinde uyitshintshe uzoqhubeleka uwenze. So ke ndandiqomba ngutatam endifuneke ndimmamele ubomi bam buxhomekeke kuye. So ke kakubakho ke okwakusondele into ezinjengepasika because ngepasika masabantu bayakhonza funeke thina siqale sizile ama 60 days elo xesha kuzilweko
kuzilwanyana because elagazi nezanyama zabantu asizityi, funeke sizilile silambile ukwenzela iplan leya ibekiweyo funeke iphumelele. Indawo esasisebenza kakhulu emalwandle phansi kwebrorho apho abantu banganantsiki khona, bangacacelanga ubheka khona. Sayilapho kwakunyanzeleka uba sibe khona thina phaya because itarget yethu yayingumuntu kaThixo. So ke sisebenze emahlathini, kwamahlathi aziwayo amakhulu apho sasingasebenza esihlathini physical, sasisebenza spiritual kokhiwe phaya for bathina sibe phayana senze lo msebenzi siwenzayo. So ke nawo sithi xa usebenza kakhulu unikwe izinto sokena promote athi akuthengele imoto zapha spiritual, nawe ungakubona ubomi ba ndingaphuma ndithi ndiyaphi because apha ndiyasupply, ndiyazibona ndixabisekile. Nam ke la xesha ndandisenqqulo ndingude grade 1 ebomini bam. Xa ndingena nam ke usekho abantu abandikhahlelayo ngoba ngonam sendifuza utata am ngokungcola. Nyani ke ubomi bam ndabunikela, akabikho nto ithini. Ezanto yayisayiniwe ndingena kwasayini ukuthi nge-27 kaDisemba 2015 ndizosweleka ndihambe ndiyosebenzela uSathane permanent. uSathane ke yayingekho mntu angamleqiyo, is-either ngumlungu uliChina, wonke nje umuntu lapha emhlabeni. Abelungu bona ke babesazi ukuthi hayi aba banikwe imali and yibo bazosebenzisa la mali ubomi babo umuntu athi asweleke, naye nabantwana bakhe banikiwe kwenzela uba bangacingi nanye into enobadibaneni enobaphazamisa okanye banenobenza bakhonza uThixo. So ke babekhona ke abaphysical ke ababemsebenza uSathane, bona kuthiwa ama-satanist abalapha emhlabeni. So ke nyani ke ndandiqomba ndi-right pha kula department yoba ndiqhubekeke phaya. Ngoku ngosenza usweleka ke ngoku kwafikelela ixesha loba ngoku manam mandihambi ke ngoku ndiye emabandleni. Kwawona ndithumela abanye abantu yoba makuye emabandleni kuyochithwa straight ke ngoku umsebenzi lo kaThixo. So ke ndandiqala ngokona ndandikhonze eziyoni umzimba wami wakwanyama. So kodwa la mzimba wami wakwanyama funeka ahambe ayo-acta insindiso ukwenzela abantu baphayana bachithakale. Nyani ke ndaye ndahamba ke ndithe ndisephayana ndazibhaqa ndikhulelwe. Yaye yamcafukisa kuSathane kakhulu because wayeyazi ukuthi akandisenasibeleko nalo muntu lapha akayazi ba kwenzeke ntoni uba la ndikhulelwe. So ke wayendibetha kakhulu efuna sasiso siphume, but ke zange siphume. Ndaba naye umntana physical na spiritual naye abeke ngokuseqaliso sesetyenziswa, kodwa yena uzokhulela phayana ahlale phayana akho ndawo azayikwendi. Nami ke ngoku since senza usweleka uzovela athathe indawo yami emhlabeni asebenze. Nyani ke zange ngive ukuthi izaba ingxaki le because nami ndizinikele. Ndithe ndiselapho kwaqala ndaya kwelinye ibandla, ndabizwa ngomnye umfundisi engixelele ukuthi uyilight yakokwenu funeka usindiswe. Sekenqombe uthetha le language ndiyifunayo ndilena ndiyithunywe ukuthi mandiyoyenza. So ke ndaya ke kwelo bandla ke kwakuprofethi wakuthetha izinto. Xa ndiqomba andina apha ndizele ukuze ndizokwenza umsebenzi enduthunyiweyo, ndizofunda ukuthi yenziwa njani insindiso physical. Ndiyayibona spiritual but ndiyifuna physical ukwenzela ndikwazi uyokulala notata befundisi, ndiyochitha nje ibandla abazalwane enkonzweni bajole bahlebe
benze yonke lento ilizwi ingalinqaneliyo ukuthi mabayenze, bangabi nathando, bangabi namdla ukumkhonza uThixo, bakhalaze kuba hayi ayenzeki lento endiyifunayo, mina ngcono ndenze lento. Ebandleni uthiwa umuntu anganayo i-boyfriend eyi-1 ayongxaki leyo. So ke yabe ndiqalise ukuyijonga lento ba kwenzekani. So ke ndandisendikwazi ungoni lapha ebandleni kwasathana ndanikwa imehlo loba ndijongwe, andijonge nibandenzani, nami ndikwazi ukujonga phaya kwasathana ukuthi kwenzeka ntoni. So ke nyani ke ndaye ndaqhubekeka phaya kwelabandla, mane ndisiya ndifuna ukwazi more ukuthi yintoni insindiso, ndibuze nangezishumba, izishumi zikhutshwa xa kutheni, nyani kuba ndicacisele ba izishumi zikhupha kuloo mali yakho nayo. So ke nyani nami ndifuna ukwenza lento ukwenzela uba bandithembe, bazode bandibeke phaa kulaa ndawo ndifuna uba kuyo. So ke ndithe ndiselapho ke laa mfundisi wamane sithi mandingene i-fasting, kungene i-fasting sisele amanzi, sitye iswiti, siphunge neti. Naba saqasa ngena i-31 days. Hayi ndandingenangxaki ke, wabe ndichazisela ndiba yo hayi apha kuthethwa izilwimi, wonke umntu olava nam ndiyazifuna. So ke nam ndaye ndazifumana ndazithetha izilwimi. Theka ndifikelela kuloo point othetha izilwimi ke mane ndiprofeti lomfundisi sithi wena unayo ingcambu yobugqwirha but andiyazi ukuthi kwenzeka ntoni kuwe. Ndingamhoyi mna ndiqhubekeke ndisenza lento. Ndiqale umazi kopastor Cwasi ngo-Asavela, manje ndimfunda iipost zakhe. Then wabe sesithi go-Asavela wasithumela kuye, naye ndabe ndiqomba ndiyamkhangela because naye kuthiwa uzoze eKapa, and xa efika eKapa uzodestroy umsebenzi lapha eKapa. iKapa sasesiliphethe ngokwethu ngoba saside siyi-mother city, kulapho sonwaba khona, amalwandle maninzi, yonke into esifuna uyenza siyayenza. Basifuna uhambe ema-Long Street siyayenza, siyangena nje. Kulapho sidilishana khona nabantu ukwenzela umuntu ubungena e-Long Street ubomi bakhe bungaphinde bufane. So ke kwathiwa yeyi lo mfana uyeza, engabizwa ngegama ke, evele nje abizwe nje kuthiwa hayi uyeza lo fana umoya. But ke uqombe chaza uba yingozi lizayo kweli Kapa, sizoyithini lento. Hayi qhubekeke maye ndisithi WhatsApp konantsika bakhe kuthiwa mani uvuka phasa xa zevuka masaposte ngofo. So ke ngalafo nami ndandisendihleli ndivuke ndibe sendisithi amen. Ndandimbone kwigroup ebhalwe Yesu ndiphendule. So ke ndimane ndisitsho phaa kuyini ndisithi amen qho. Hayi mane qho ka iposta kanye aposta achaze nge-fasting uba kuzofastwa kuzothwani. So ke nami qomba ndiyayifuna le nto eyenzekayo, ndifuna xa ndifika phaa kuye acife uba ndisindisiwe because amadimoni ayesephila kumo ayekwazi uzifihla. Bengathi ndikhululekile, ndingumzalwane orayithi othandazayo. So ke nyani ke ngemini amfundisi wathi masingene i-7 days, uzobiza abantu azobathandazela 1 by 1. Kulapho ke nyani ke ndaye ndabhaqa kuba hayi wena Thabisile uyathakatha. So ke nyani emva kona qomba igqikiwe ngosinto bendizoyenza, and ngoSenguDisemba sekushota nje kancinci bandisweleke. Ndabe sendibuye andibuye ebusuku ndihamba nomntana, uyifika kwam endlini ndalala, ndandihlala ndodwa. Ngengomso kandiphangela ndabe ndichazela omnye usisi ukuthi heyi bendithakatha kodwa ngoku ndiyekile, ndikhululekile. Besisabe sesothuka uba hayibo Thabisile uxoke. Ndithe ndithetha inyani, bendithakatha. Ndahamba ke ndaphangela, ndaxa ndifike emsebenzini ndafowunela uPastor Cwasi. Ndathi Pastor Cwasi ngicela ulixolele bendikuleqa kuFacebook, manje ndibhala nje uamen phaya. So uPastor Cwasi wabuza ukhululekile? Ndathi ewe ndikhululekile. Wathi ii-powers ezi zingaka emzimbeni wakho zezantoni? Ndathi hayi ndikhululekile, mfundisi undithandazela. Wathi hayi sisicela ukuthandazela. Hayi ke wandithandazela ngixela ndisemsebenzini funeka ndisive. Wathi ndiyacela xa uphuma emsebenzini ndicela uphume uze apha.
So ke ndizaphi cross ndandingayazi ke ndandiyazi nje spiritual zandeza apha andirect uzoxika se-VP. So nqomba yes ile nto endiyifunayo. Ndifuna la mfundisi afike awe kapha ingahambi laa ndawo yonke laa nto azoyenza. So ke uqala kwami umbona ndambona spiritual. Ndambona echaza i-direction mos ndambona singathi sixabana apha phandle andamoya. Qombe ayile ngathi iyazingca ngathi namandla ngcono ndiye kuye physical. So ke nyani ke ndamfona le ndathi andizukwazi manje ukuzapha. Kufanele ndolanda umntana, kufanele ndize ngapha athi ndiyacela sisi sokuphi imali yokuba uphinde ubuye. Hayi nyani ke ndahamba ndaya endlini. Xa ndifika endlini eKosovo sekunzima because ndisasazile ndachazela abantu bonke. Nala tata umfundisi endibizile ndamchazela uba yeyi bendithakade. So into emcabukisayo yena kuba mna engandibhaqanga ngokwakhe ndibhaqwe ngomnye umfundisi omdala. So yena qomba yeyi abantu babesithi sifuna wena sifuna uthetha nawe. Ndathi hayi ndiyabuya ndisaya komnye umfundisi. Awubuza hayiboy umazelaphi? Ndithi hayi ndiyabuya. Kodwa nawe umleqe umthakade ndathi ewe ndisaya kuye. Yani ke ndafika apha. Ufika kwami ke kwakusekugcwele nginyakazela amadimoni. Nalapho nisisebenzazi namagqirha laba yona kude great one ufikile xa ifikile soze ungenzeka umsebenzi. Hayi ke ndafika nje ndahlala ebheke kwakho umoya unje intente yabhabhazela. Ndabe ndipholile mandihleli pha ibheke umzimba wami uyinyoka ndibajonge njaba. So nomntana wami soza naye mxelela uba uzawuba sisidalwa akazukwazi uhamba. So ke nyani ke laa xesha wayengakwazi uhamba ezihlalela phaya. Ndaye xa ndifika ke nyani kupastor wabesesithi ekugqibeleni ngocela undize azondithandazela. Andithandazela mani ngikhululeke ndiphinde ndibophelele mani ngikhululeke. Yani ke wacela kumamdumba ngicela umthathelo sisi ufuna umthandazela ubusuku bonke. Wandithandazela ke kobusuku kwasa bethu okwendithandazela ke endibuza uba ufuna ntoni uzothini apha because ndiyakubona uba awuzange uzosindiswa. Xa bayithunywe kuwe bandizowisa wena kaphinde uthanda amantombazana ungakhona uchithakalo yonke le nto uzoyenza. Hayi ke wathi hayi manje ndiyamntolala ke nasebusuku ndala ndiqala ulala nje ndabe sendiphinde hey hayi kunzima pha andikwazi ukwenzani. So ke ndandibetho ngokuthi yeyi akho nto izojika qhubekeka usenza laa msebenzi owenzayo sikuthembile awuzujika tu. So xa ubethwa kwaSathane awubethwa ngezitrophu umzimba ubetyakatyaka uzive nawe uba hayi kunzima but ke ngumsebenzi endiwutshuzileyo endiwusayinileyo. Yani ke ndavuka ekuseni ndabe sendihamba ke ndiphangela ndihamba nomntana. Mane ke ndichaze phandle mane ndichaze uba mna ndizophinde ndize apho. So ke namane ndicenga uba hayi mandibuye uSathane ke lowo. So ndathi ka ndifika eKosovo komnye umgqibelo ndandiphangele inayithi ngoLwesihlanu. Xa ndifika ke abazalwane bendilindile bendibuza bendilomba ubundenzani. So ubomi bami ngoku physical babe sekuqala uba buba bubi and nami sendixela uba ke lixesha loba ndife. But ke uPastor Xazini wabeshiya umyalezo kum efowunini uba akho nto iza kwenzeka hamba iyakubo. Yani akho nto yenzekayo. Ndafika ndeza apha ndaphela komsebenzi ndigxothe umsebenzi because ndandingaphangeli kakuhle. Ndandiqonda ngofune ndihlala apha imini yonke ndimfunde uba ungumntu onjani zintoni ii-point zakhe ukwenzela uba awe nomfundisi lo. Ngoba umfundisi wakhe masiyohluleka soke sizobamba yena lo yena mntu uzodela thina eKapa. So ke ndahlala ke wathi ndamchaza umsebenzi ndiwuyekile. Athi uSathane uyeka umsebenzi ondincedile ndizawutsho ndikuthandazele nyhani ke Thabisile ukhululeke. Yani ke nongomduma bengalali bethandaza ubusuku bonke. Xa ndibuye enkonzweni ndibuye ndithandazela. So ke ndiye ndidicide uba ndive ndixela uba mna ndiyagoduka phindele eKosovo. Ndahamba ke ndathi ndifika eKosovo ndalala wabengandifuna uPastor sethi buye ndathi andizobuya right up. Ngoba ubusuku ndaye ndafakwa kwi-powers zoba umlilo noba kugalela umlilo ndingawuva
ndifaka amandla uba ngoku umlilo noba bayathandaza wena awuzutsha uzohlala uzoma uzomelana namlilo uzitrainela wona. So ke nyani ndaphinde ngengomso ndabuya ke ngoku buya ndizazi kuba hayi ndiqinile ngoba akho nto izokwenzeka. So ke bandleni bayathandazwa kuyaziwa abo bantu abayile bandigqiba ngayo bayandithanda akho mntu ufika nyembe lo muntu uyandithanda uyancokola abanye bazile impahla bezonikela. So ke ntombe hayi ndixakene nento apha ndiyabethwa ngapha kuthiwa awenzi umsebenzi ngapha abantu babonisa enye indlela yoba makwenzeke lena kumngoko. So ke ndaye ndibuyelwa ke lithemba loba eneneni ngoku ndizawukhuleka but ndizokhuleka ndithini kwenzeka ntoni emva koko. Xa besekusondela uDisemba ngokuthiwa sizobheka edutywa ndandingafuni tu ukubheka edutywa qamba yo andinoya phayana ngcono ndife elandana ndixelele uba ngoku ubomi bam buphelile kungcono ndife unoba ndiphile. Then wabesithi uphasena awuzufa uzophila and uzohamba uye edutywa noma umuntu mabenxeba uzoya. So ngabanye abazalwane nyani ke ndandihamba nabo umbone omnye setyhafile omnye senetshiki but xa ifika enkonzweni afika aphinda ahlaziyeka amandla. Sometimes ke ndivele ndigalela umthotho oviyana kumntu wonke aluphasi hayi Thabisile yeka uthandaza ngoku kwenzeka ntoni kuwe. So ke ezo nto ezo ndazenza ndaphela ke ngoku sendinatsini sendisiya edutywa xa ndifika ndaye ndamxhaphaza wafonela omnye umntana wayelithafu lweshipha wabengichana mntana uba fubane wari noba bafika bazokuthatha phinde uzixele uphinde uthandaze uzothi ukhululeke nawe hayi noba likhona noba nyanyanyana umuntu uyakhuleka kwaSathane nami inoba ndizokhululeka. Nyani ndathi ndifika edutywa ke ndakhonza yonke ndandiqala ulala the first day ndalala ndikhululekile ndathi hayi Sathane kulo mlilo ongaka ngeke undifumane ndalala ndavuka ekuseni ukukhonza. So kathi kakufika ifirst ndabe sendibizwa kuthiwa mandizonqina amandla enkosi Yesu ukuthi uYesu undenzele ntoni empilweni yami. So ke nyani ke ndaye ndanqina bachazela uba le nto sendichaza uba bendizothini and ndaqala kanjani uba ndimsebenzele uSathane ndithakathe. So ke emva koko ndabe ndiyakhululeka ndahamba ndonqina nasententeni. Zange kube lula ke endleleni eba ndibuyele eKapa uSathane yewakhuphe ngendlela eyodwa amagqwirha kungekho nto ingakhutshwanga for uba kuwe nemoto sihamba ngayo ukuze ndizosweleka kubuza uba ndikhululeke njani kwenzeka ntoni. So kanyanzeleka ndizilile until kona namhlanje uYesu sayinceda impilo yami. Ithina lento yomzalwane uba into enjani kwaSathane xa ubona ngamehlo kwaSathane. So ubonakala into enjani umzalwane kanye xa kuthandazayo ke futhi kwenzeka ntoni xa sithandazayo. Umzalwane othandazayo uyangabonakali kwaSathane kubonakala uYesu sometimes kuye sometimes kubonakala umoya ongcwele sometimes abe ngumlilo angabonakali ayithandaza eserious eyazi ba ndiyakholwa ile nto ndiyenzayo and ndifocusile kuye. So ke waye angabonakali phele kucima zonke izinto zakwaSathane funeka siphinde siqalelele ke ngoku si-connect uba sizawuthini because kulandwe umuntu. So ke kwakumuntu ezotywa nozotywa mosfire kwaSathane. So ke angazobeki uba ngazoba inhloko ivele ichithakala uba ngazoba le bangamnxibisi kwaye uthethe zambahla athqhele athanda uzinxiba umbuzo bezolo udibana nazo sezitshile. So ke wayebe uyathandaza ongathandaziyo ke wayelula ke nanga wawuvele nje uyazi ba wayelo ngowethu umzobo ngaphandle koba kukho lo muntu omane ethandaza ngaye ufumaniseke awumfumani. So ke into yokuqala befuna yenziwe kumzalwane kwakusetyenzwa ngengqondo yakhe ukuthi mayingafocus
makabe busy zizinto zakhe axakeke ba uyaphangela abe busy athi andizokwazi ufasta ndiyaphangela la madimoni amxele endlebeni awuzukwazi ufasta uyathina uyaphangela oko soke wena manoni nje yenza nje yonke into bane uka ufike enkonzweni unawo umlilo fuba nengxaki nabantu soke naye aphele esiya esehle emandleni ngela xa Satan uyayazi ba sendiplanile ngawo because mase once umuntu athi ndiyamamkela uyesebe inkosi nomsindisi wami uyamamkela nyani ukumamkela kwakhe kwenze kumehluko kwenzeka ichange empilweni yakhe xa yatshintsha ke ngoku kuyaqalisa ujonga nali chaba lethu uzenza clever lo masimleqele ukuba iconfidence angayibambi angayifumani angafocus nakwenye into eyenziwayo so oqala kubanja imali bayi kunikelwa oko apha so umnikelo emzalwaneni wenza imehluko omninzi because wenza izwi uthi ukhupha ishumi nazo zongezelela umlilo kuwo ukwenzela agcwale angapheli so ke senza lo nto kwebazalwaneni kwenzela ba umuntu angakhuphi ishumi imali yakhe athi ncinci ayindoneni nale mali omnye athanda impahla omnye athanda ugossip so ke lokho seyimaterial yakwaSathane uyamaSathane ba lo noba ngavutha apha enkonzweni xa ndiphuma phaya ndizodibana naye and ndizodibana naye nolomlilo besethi right sewucima because seqala ingqondo yakho usetyenza ba yithi cinga uyibone njani la ibisenzeka phaya enkonzweni omnye amchazela yona ibinjani inkonzo nomnye waphela bephelana nje ke namadimoni selengenile omnye iphele koseyiphela sewukuhleka so ke wayebanjwa lo mzalwane abe wiki sometimes omnye awe physical abonakala abanye bakhulelwe abanye bayeke ngokukhonza athi umuntu hayi ndivele ndaphelelwa ngamandla ndityhafile andiyazi kwenzeka ntoni but esasiyowayethandaza umuntu wayengabambeki nditsho noba umuntu ukayobeka nobuserumini yakhe okanye kokwabo nigqitha nje nyazi ba hayi ke apha asikwani nongena asikwani nothini inoba yintoni enomenza asuse ifocus naye akancanywa uyaqhubeleka kuyakhangela ba yintoni anoyenza intoni wayeyithanda before asindiswe yintoni wayezithanda ichomi wayethanda ukwenza ntoni yintoni eyona nto wayesithanda istyle okanye yintoni esinomenza ba afocus kuloo nto so if utshatile unkosikazi okanye uqoba unkosikazi wangaya siyangena phaya so komnye simngene unkosikazi wakhe unkosikazi akaphele emgxeke ba hayi uthanda zoko ma asinoke silala apha endlini singathandazanga oko so ke la madimoni sele connect kula nkosikazi kwenzela lona uthandazayo akhyafe so ke nalowo uyesu uyamncede amxebe hayi ithandaza hayi yenza so ukuze kwenzeke ehlobo ayikho lana ngamadimoni umzalwane uyachazelwa ngezimba ngamadimoni la qhalo kasele evungama nawe uyaqoma hayi nami ndixaki ba ndizoyenza njani lento so ke sasibabamba ngelo xesha omnye simbambe ngomntana wakhe angamameli aphela ifocus yakhe semntaneni bayo andiyawo umntana wami ndizothini ngokuba lo mntana wenza so akamameli ubuye ebusuku suke ngela xesha wena ufocus emntaneni usathana ecaleni uyaba uba apha kuwamandla akho ayaphela uphela ngose ulala ungathandazanga awusamthandazeni nalamntana ifocus yakho ikuye nje ba makade abe right ngela xesha uyasetyenzwa straight kwaSathane ba sifuna wena oyena muntu besimfuna besingafuni lo mntana oyena muntu simfunayo nguwe haleluya sabonga ke egameni likaYesu amen ngokusaka sithandaza niyobazalana amen sothandaza haleluya andizolivula ithuba labantu nibuze imibuzo namhlanje amen because ingxaki yami ndifuna sithandaza obungqindi bingekubungqina ubona sifuna uba sibuze nemibuzo ngoba engqindithabise haleluya
sevanani nabazalwane ibibungqina ukuba siveza ukuthi uYesu wethu unamandla kangakanani na. Amen. So ndiye ndiyikhuthaze ke futhi nento yobana-ke naxa siphuma benkozweni mani uba umntu nombuzo angayobuza phaa kuthabisile adibane nawe kwaze bazokwazi ukudibanisa nothabisile ofuneka ndidibanise nothabisile. Haleluya. Why ndisenza kanjani? It is because kufuneka kaloku sibe nobulumko as abazalwane sevanani kabethulane, because xa senza nje sizawubeka kwayena ubungciphe ubomi bakhe ebungciphekweni. Yebo, ukwenza lento yenza ithabisile lapho ndilula njengoba nawe ungayekilula uma ngaphambili soshumayela sevanani bazalwane. So akuyonto ilula ke ngoku akuyonto easy and zininzi nezinye izinto engangenanga kuzo apha. Hayibo, haleluya. Into ebenganqina ngazo qha ke yena ibibalulekile for namhlanje yilena seseyifile sevanani bazalwane. So ke it is very important ukuthi ke masibe kuthi bekumameleni nalapho umoya oncane benze basathandaza bonke abasathandaza. Ngicela nje unele ke inhliziyo yakho ile explanation ndinikeza yona. Haleluya. Ya ungaphikisana naye bengqondweni yakho hey uthena lo mfundisi bo wangafuni uba sibuze ngiqoma ngihala ukuthi understand into ethini bathi ngathi ndiyabona umbuzo wezaba kwami undibuza umbuzo lo. Ayibo, amen. Then ngasizozama ukucacisa ke then ndibona bazodibanisa naye nothabisile kanye andizokudibanisa naye ngoba ingxaki into ebaluleke nasicela uthando sinabazalwane sonke. Because xa uzele nyani phaa kuthabisile wena ubuze lo mbuzo wakho lo uzawuphinda kukhoza kenye problem, because the more ingqina is the more Satan emhlasela naye emlandeni sevanani. So which means nathi singabazalwane sinoxanduva lokuba sithandaze ngaye uthabisile uze uYesu amfihle. Ayaziba nawe xa unqinayo kufuneka uthandazisile ukuze Yesu akufihle. Now yena nto ebalulekile ngoba silana esizawuyenza ngosizawube sithandaze ngelizwe lonke. Simbonile uSathane ukuthi awenza ntoni. Abantu nje basibona i-accidents ezenzekayo nje ehlabathini. Haleluya. Zonke izinto sizibonayo ndiyacinga ukuthi nale nto yale corona ngoku ekhoyo ngoku apha, amen, ayisahambi yodwa. Haleluya. Ayisahambi nje yodwa kwaphela. uSathane ngosekengenele strong ngokulenda lena and abanye abantu bazawubulawa bengenzanga nto. Amen. Bazawufakwa lento bayithetha phaya ubana ngela xesha lapho ke kwangeniswa into ye-HIV. Ngoku uSathane ngokucacile ukuthi xa yesenzeka laa nto ngela xesha, which means nakweli xesha mosisaqhubeka ke senziwa loo nto leyo. uSathane uyakwazi ubana uyofaka abanye abantu bathi corona ngendlela. Hayibo, amen. Kanti abantu bakaThixo bona abana-corona qha uSathane ubafake babe bene-corona and ke ngoku umntu once uthi une-corona okanye uteste positive ndiyakwazi uvela abona ingcwaba apha phambi kwakhe. Hayibo, haleluya. So uxina ngala madimoni bethetha ngako sisithabisile apha.